Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 23 Avril. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Bann partner sorti dan tou sekter i zwenn pour fer konsiltasyon lo devlopman en nouvo plan nasyonal resours imen pour sa prosen 5 an e ki ekspekte vin an fors lannen prosenn. Zournalis Ralph Volcere i repas devan lakour mazistra dan ka trespass ki annan kont li. Uityenm sik Blue Grants Fund i lanse avek bi pour siport proze ki ede dan proteksyon e devlopman soutenab losean. Nouvo O Komiser Lostrali pour Sesel e nouvo anbasader Qatar pour Sesel i prezant zot dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan. Bibliotek Nasyonal pe organiz plizyer aktivite pandan sa semenn pour komemor Lazournen Mondyal pour Liv ek Drwa Doter. Nou pas lo bann detay. Plan resours imen pour sa dernyen 5 an pe ganny revize an preparasyon pour drafte nouvo plan pour sa prosen 5 an ki pe vini e ki ekspekte vin an fors lannen prosen. Sa in fer atraver en seminar en zournen ki in fer kot konferans STC. Sa seminar ti regroup en karantenn partner sorti dan sekter prive, piblik ek bann lorganizasyon paraetatik, osi byen ki bann reprezantan travayer e anplwayer. Sa plan nasyonal i bezwen reflekte lobzektif plan stratezik nasyonal ki Minister Finans in devlope. Dan sa ki nou apel en seminar konsiltativ, Departman Lanplwa in anmenn ansanm bann ekspertiz sorti dan en varyete domenn, depi finans, lagrikiltir, lalwa, tourizm, ledikasyon, Lasanm Komers ek Lendistri, parmi lezot. Zot ti pe reprezant tou sekter lanplwa dan pei, depi prive ek piblik, bann lakonpannyen paraetatik, osi byen ki bann reprezantan Linyon Anplwayer ek Linyon Travayer. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, e Sekreter an Sef Servis Piblik, Sheila Mohideen, ti parmi bann partisipan. Ansanm, zot ti pe fer revizyon Plan Nasyonal Resours Imen aktyel, ki ti pour 2019 a 2023, an preparasyon pour devlopman nouvo plan nasyonal ki pou kouver 2025 an montan. Premye Plan Nasyonal Resours Imen ti vin an fors an 1990. Apre sa, in ganny revize, modifye okour bann lannen ki'n pase pour met li azour avek bann devlopman nasyonal. Pour konpran en pti pe zot bezwen resours imen bann lannen ki pe vini, ki bann skills ki bann lorganizasyon pou bezwen pour zot anploye, e osi en loportinite pour nou, Departman Lanplwa, pour prezant avek sa bann partisipan bann diferan pattern statistics ki nou'n obzerve an se ki konsern demann resours imen, savedir bann louvraz ki an demann isi Sesel. Apre, en pti pe supply, savedir kantite dimoun ki annan disponib pour travay dan sa bann diferan pozisyon. E avek sa bann lenformasyon i pou ed nou pour nou kapab devlop en plan nasyonal pour resours imen ki nou pe konmans avek, e apre pli tar nou pou travay lo son polisi avek stratezi. Avek pandemi COVID-19 an 2020, sa in annan en lenpak lo lekonomi, in annan en lenpak lo marse lanplwa. Prezan nou bezwen vin avek en plan ki pou reflekte ki mannyer nou labour market pou ete, e nou lekonomi pou ete ozordi, ki mannyer i ete ozordi, ki mannyer i pou ete dan lefitir, pour nou kapab devlop nou resours imen, ki nou popilasyon i pa bokou, o pli byen posib, pour zot kapab zot osi partisip pozitivman dan sa bann diferan sekter ki pe rod dimoun pour travay. Manmzel Morel i dir enn bann pli gro defi resours imen aktyelman se ki i annan bokou plis demann pour travay ki lakantite travayer ki disponib. Bann defi ki konmans depi dan sistenm ledikasyon e ki al fini dan lemonn travay. Sa plan nasyonal pour resours imen i bezwen reflekte en pe lobzektif sa plan stratezik nasyonal, sa National Development Strategy ki Minister Finans in devlope. So, i bezwen reflekte ki mannyer avek nou resours imen ki nou annan disponib e ki nou pou annan dan lefitir, ki mannyer nou pou byen kapab devlop zot pour zot reponn sa bann diferan demann, bann diferan bezwen dan sa plan nasyonal stratezik. So, i annan sis priyorite stratezik ki'n ganny mansyonnen dan sa plan nasyonal. E prezan nou pou bezwen gete ki bann demann resours imen, ki bann demann skills ki i pou an demann dan lefitir dan sa bann diferan priyorite. Par egzanp, in koz bokou lo teknolozi, ICT. So, nou pou bezwen bokou plis dimoun pour travay dan sa domenn. Sa bann statistics ki'n met devan nou ozordi i demontre ki Sesel konman en pti pei, nou pa pou zanmen reisi supply tou sa kantite demann ki annan pour travayer. E alor, sanmenm sa ou vwar ki i annan en gran konponan sekter prive ki depandan lo travayer etranze. E alor, sa workshop ozordi in donn en tre bon lendikasyon ki direksyon ki en pei i devret pran konsernan devlopman resours imen pour 10 an down the road. En fason kot ki mannyer nou kapab servi sa pti pool dimoun ki nou, nou annan, pour ki zot kapab pran bann pozisyon ki readily available lo labour market, e osi pour osi kapab pran bann landrwa kot sirtou i annan high skill demand kot nou kapab train nou bann dimoun. Akoz se ki nou konstate ki i annan en gran pool nou bann etidyan ki sorti dan sistenm ledikasyon pa neseserman annan sa nivo ki lendistri pe demande. E zot bezwen ankor kontinyen pour zot sa ki nou apel on the job training, e kot la ou vwar kot i annan en nesesite ki'n ganny resorti konman enn bann rekomandasyon ki annan public private partnership dan formasyon nou bann zanfan ki pe sorti dan sistenm skoler. An menm tan, nou annan, in fer resorti ankor en fwa, en lot defi ki nou pe fer fas avek, se ki pei pe fer fas avek en popilasyon ki aze. E letan ou annan en popilasyon ki aze, me ou napa en nouvo zenerasyon zenn ki pou pran larelev, pou pran larelev avek sa bann dimoun ki pe aze, la ou vwar kot i annan en dekalaz dan skills gap, e i annan en dekalaz serye dan bann dimoun ki pe antre lo laz. E kot la kot i neseser vreman pour revwar polisi konsernan retirement age, konsernan pansyon. Sa mon krwar i ava en size enportan ki ofiramezir ki nou kontinyen diskite e ki pei finalman i a kapab vini avek en tre bon plan. Dokter Michel Rosalie i konsiltan pour sa proze. Sa seminar konsiltatif pou swiv par bann konsiltasyon separe avek bann diferan sekter. Ralph Volcere in repas devan Lakour Mazistra Anse Royale bomaten dan sa ka trespas kriminel ki annan kont li. Zournalis Ralph Volcere, ki osi editer zournal Seychelles Independent, in repas devan Lakour Mazistra Anse Royale bomaten dan sa ka trespas kriminel kont li. Dapre prosekisyon, Ralph ti antre lo propriyete Air Seychelles kot Erport Enternasyonal san permisyon le 31 Mars sa lannen. Lapolis ti aret li kot son lakour le 1 Avril e ti pas ankour pour premye fwa son lannmen, le 2 Avril, kot i ti ganny large lo en kosyon 10 000 roupi. Pour fer rapel, sa ka an kestyon i annan pour fer avek en video ki Ralph Volcere ti poste lo medya sosyal Facebook, ki'n ganny filmen apartir lofis Air Seychelles. Sa video i montre en avyon militer Lemira Arab Ini pe desarz serten marsandiz. Apre sa ki'n pase ankour ozordi, Volcere i dir ki annan ankor dokiman ki li ek son bann avoka pe espere pour gannyen avek prosekisyon. Mon avoka in demann plis dosye ki zot annan kont mwan. E prosekisyon in dir i a prodwi sa avan le 17 Zen, pour mon avoka kapab fer mon defans. Ki'n ganny donnen la, se en statement ki sorti kot sef sekirite Air Seychelles. Apre, sipoze i annan en statement en temwen, dapre zot, ki'n ganny donnen avek mon avoka. E nou'n demann CCTV footage, e zot pe dir napa. E parey nou konnen, dan sa landrwa i annan en kantite CCTV. E sa CCTV footage pou montre egzakteman ki'n arive. Si ler mon ti pe antre la, ti annan okenn dimoun prezan la ki'n anpes mwan antre, oubyen si ti napa dimoun. E se sa ki zot pe tenir en pe, e ki nou, nou le zot donnen, e basically, nou pe espere. Ka i ekspekte reekoute le 17 Zen, kot Ralph Volcere i ekspekte plede si koupab ouswa non. Fon pour Konservasyon ek Adaptasyon Klima, SECAC, in lans son uityenm sik Blue Grants Fund. Sa i en fon ki siport diferan proze ki annan pour fer avek proteksyon losean e devlopman soutenab resours lanmer. Kategori finansman anba sa enn Blue Grants Fund i reste parey, me SECAC in revwar serten bann lobzektif ki i pe sey akonpli anliny avek bann priyorite nasyonal. I annan trwa lobzektif priyoriter anliny avek devlopman nasyonal pei ki Fon pour Konservasyon ek Adaptasyon Klima, SECAC, pe targete anba 8yenm sik Blue Grants Fund. Blue Grants Fund i egziste depi 2017 e i en fon finansman ki siport diferan proze relye avek konservasyon lamarin. Anba BGF 7, nou ti pe ankouraz plis dimoun pour partisipe e nou ti pe aksepte proze atraver tou le senk nou bann lobzektif stratezik. Me sa lannen, pour BGF 8, nou pe aksepte proze ki anliny avek zis trwa nou bann lobzektif stratezik. Sa i anliny avek bann priyorite nasyonal, me osi akoz nou anvi ki bann proze ki nou donn larzan sa lannen i vreman spesifik e ki target en pe sa bann needs ki nou annan. Sa trwa lobzektif i enkli lobzektif 1, lobzektif 4 ek lobzektif 5. Anba lobzektif 1, ki baze lo donn sipor nou bann park maren, nou pou donn sibvansyon pour bann lotorite ki pe mentenir bann landrwa proteze. Anba lobzektif 4, nou pe ekspekte bann aplikasyon ki sorti dan bann biznes, lorganizasyon e osi bann endividi ki annan proze anliny avek rezilyans pour sanzman klima. E finalman, anba lobzektif 5, nou pe aksepte laplikasyon osi kot bann biznes oubyen bann endividi ki anvi teste en biznes model an relasyon avek lekonomi ble e spesifikman avek value addition pour lapes avek aquaculture. Fon Blue Grants i ofer trwa kalite sibvansyon, 100 000 roupi pour bann pti proze, ziska 1 milyon roupi pour bann proze mwayenn, e ziska 2 milyon roupi pour bann pli gran proze ki kapab ganny konplete pandan 1 a 2 an. Depi 2017, SeyCCAT in siport 86 proze an tou pour en lavaler 63.3 milyon roupi. E SeyCCAT i ganny son finansman avek diferan sours. Blue Grants Fund li menm, letan ti konmanse, nou ti annan zis sa bann proceeds ki sorti dan sa debt swap ki zot konnen, debt for nature swap. E la, tou le lannen i annan sa 200 000 dolar ki antre dan Blue Grants Fund, e sa i ankor la. E sa i pou reste the core funding pour Blue Grants Fund for another, akoz sa zot konnen i pou en letan 20 an. E sa i pou kontinyen. Apre 2018, nou ti ganny sa ki nou ti apel the Sovereign Blue Bond, e anba la ti annan sa 3 milyon dolar ki ti ganny komite pour vin kot SeyCCAT, e atraver sa dernyen 6 an, nou'n ganny 500 000 dolar tou le lannen ki ti pe ganny azoute dan fon. E lannen 2023, sa ti dernyen tranzaksyon ki nou ti gannyen, e nou'n fini gannyen. E la sa bann larzan ki avek nou, nou'n ganny lagreman ek gouvernman ki nou pou kontinyen donnen ziska ler i fini. Apre, nou'n konmans bann zefor lo nou menm pour nou kapab kontinyelman ganny bann nouvo partener e donors ki pou kapab capitalize nou BGF Fund, kontinyen donn nou larzan pour en mannyer ki nou kapab donn plis proze tou le lannen. E lannen pase nou ti atrakte en nouvo partener, anba Blue Nature Alliance, e zot osi zot ti met 450 000 dolar ki nou ankor pe servi la, e nou'n servi dan BGF 7, e la restan nou pou servi dan BGF 8. Apre, zot konnen, oparavan nou'n annan Blue Business Grant ki nou'n annan avek Trois Fers Distillery. E la osi nou ankor pe angaze. E atraver nou bann zefor fundraising and nou bann partnerships ki nou pe etabli, sa en keksoz ki nou toultan kontinyen. Pour ed dimoun oubyen lorganizasyon ogmant sans zot proze ganny aksepte anba sa finansman, SeyCCAT pou organiz bann sesyon formasyon. Antretan, letan application i open, nou pou annan de sesyon lenformasyon ek formasyon pour bann aplikan ki anvi konnen ki mannyer pour konplet nou concept note, what are the do's and don'ts, donn zot en pti pe plis gidans. So nou pou fer premye sesyon pour bann aplikan lo Mahé, Merkredi le 24, e la nou pou fer li kot CEPS Conference Room, Orion Mall, 8h30 a 3h30. E dezyenmman, nou mazin nou bann aplikan lo Praslin ek La Digue, nou pou fer enn le 26 lo Praslin, kot Oasis Hotel, 8h30 a 3h. Dimoun oubyen lorganizasyon ki anvi enplimant en proze anba Blue Grants Fund, i annan ziska le 27 Me pour soumet zot laplikasyon. Sekirite maritim e lekonomi ble i parmi bann topik ki nouvo O Komiser Lostrali pour Sesel, Kate Chamley, in diskite avek Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif, State House, ozordi bomaten. Sa ti apre ki ti'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan. Madanm Chamley i 17yenm O Komiser Ostralyen pour Sesel depi ki Lostrali ek Sesel in etabli relasyon diplomatik. Bomaten i ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan. I ti osi ganny loportinite pour koz avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Nouvo O Komiser Ostralyen i dir ki topik ki zot in diskite ti baze lo lekonomi ble, sekirite maritim e problenm sanzman klima. It was a very warm meeting between him and I, where we discussed the relationship between Australia and Seychelles. So in the blue economy space, there's lots going on in terms of biodiversity, but also looking at marine environments and things like coastal erosion and trying to combat that. Actually, in Australia, we have an institution attached to a university called the Deakin Blue Carbon Hub, and they were instrumental in working with Seychelles to develop a blue carbon roadmap. So we're looking forward to working further through that mechanism. There's lots to be done on building up mangrove populations, on building up seagrass populations to improve the health of the oceans. We also spoke about education. There are many Seychellois who go and study in Australia, and we also have a very big Australia-Seychellois diaspora living in Australia. So they're contributing to Australia in many ways. Zot in osi tous diferan konsern e ki mannyer pour fer fas avek. The Indian Ocean, there are many maritime concerns that we spoke about, issues such as piracy, illicit drugs trafficking, people trafficking. These are things that the Australian government and Seychelles will continue to talk about and work on. It's interesting that the Mauritian government is hosting a ministerial conference on drugs this week. Both of our countries are sending delegations to that as a practical way to kind of discuss some of these issues. So those were the main things, and we're looking forward to continuing that cooperation. While I will take forward all of these cooperation in the sectors that we've spoken about, also the elevation of women and girls in society is a topic that's important to me. And certainly in the Australian system, I've benefited from a lot of great women who have supported me in my career, and I look forward to working with women and girls in the Seychelles and in the Western Indian Ocean, in other countries that I represent Australia in, to elevate the issues that they face and provide them with support and encouragement to perhaps go into leadership positions in their field over the course of their careers. Madanm Chamley pou okip sa post O Komiser pour Sesel pour 3 an e i pou baze Moris. E avan son akreditasyon, nouvo Komiser Lostrali pour Sesel, Kate Chamley, i ti ganny sans rankontre Sekreter Prensipal Departman Etranzer, Anbasader Vivienne Fouktave, yer, kot zot in diskit lo posibilite pour devlop stratezi pour ankouraz plis touris Ostralyen pour vin Sesel. Zot in osi koz lo posibilite kot Lostrali kapab ed Sesel pour devlop kapasite son bann profesyonnel e lesanz dan domenn tourizm. E touzour State House, ozordi, nouvo anbasader pour Qatar, Mohamed Mukhtar Amash Al Shamlani Al Enazi, in prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan. I senkyenm anbasader Qatar pour Sesel e i pou baze Nairobi, Kenya. I ti osi rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif. E Msye Al Enazi i dir i pou kontinyen devlop sa bon relasyon amikal ant Qatar avek Sesel e in prezant bon swe sorti kot Emir Qatar pour pep Seselwa. I am very pleased to present the best greetings from His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Emir of the State of Qatar, to all people of Republic of Seychelles. Also, I am glad to be a non-resident ambassador to this beautiful country. I look forward to improve the friendly relation between Qatar and Seychelles. I hope I can make good relationship than before. Finally, I look forward to continue cooperation between two countries. E avan i ti prezant son bann dokiman akreditasyon ozordi, Anbasader Mohamed Mukhtar Amash Al Shamalani Al Enazi ti rankontre Sekreter Prensipal Departman Etranzer, Anbasader Foktav, e sa ti yer. Zot in diskit korperasyon avek Fon Qatar pour devlopman, koneksyon aeryen, kolaborasyon dan domenn tourizm, spor, parmi lezot. Zot in osi diskit, parmi lezot size, lo de lagreman, enn pour bann dimoun ki annan paspor diplomatik e ofisyel pour pa bezwen viza, e lot pour etabli en komisyon konzwent lo korperasyon. E ozordi apremidi, nouvo anbasader Qatar in fer en vizit kourtwazi kot Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne. In annan langazman ki latansyon pou lo konplet tou bann proze isi ki annan sipor Qatar, avek nouvo anbasader ki'n note ki annan lespwar pour annan plis proze alavenir. Speaker Roger Mancienne in remersi sa anbasader pour son travay e son plan pour kontinyen sa rapor pozitiv ant le de pei. Festival Lar e Kiliner in ouver ozordi swar. Seremoni ti fer kot restoran Pirogue Côte d'Or. Sete Direkter Egzekitiv Seychelles Creative Agency, Emmanuel D'Offay, ki ti ofisyelman lans sa trwazyenm edisyon Festival Lar e Kiliner. Pandan son ladres, Msye D'Offay in dekrir sa festival konman enn ki'n en sikse, sirtou pour tourizm kiltirel. Sa aktivite pou ale pandan 4 zour avek diferan aktivite parey konpetisyon bar, show mizikal, Family Fun Day e lezot ankor. Pou osi annan en sware gala ki pou fer Vandredi swar kot lotel Raffles, kot bann ganyan pou ganny prezante avek zot pri. Plizyer aktivite tel ki legzibisyon, prezantasyon, rankont zistwar e lar e lartizana pe fer pandan sa semenn pour komemor Lazournen Mondyal pour Liv ek Drwa Doter. Tenm sa lazournen pour sa lannen i Lir dan ou fason. Seremoni pour ofisyelman lans sa lazournen in fer bomaten kot Bibliotek Nasyonal. In annan trwa aktivite ki fer pandan sa seremoni bomaten. Pour mark sa lazournen, enn dan sa trwa levennman i kot Housing Finance Company, HFC, in fer donasyon 44 liv ki'n kout 11,000 roupi avek Bibliotek Nasyonal. Sa 44 liv i konpri bann liv fiksyon kreol, liv resers e bann lezot liv referans. Nou believe ki zanfan i bezwen en conducive environment pour aprann, e fason pour aprann se by reading. Meyer fason pour aprann, nou believe, mwan personnelman osi mon believe, se through reading books. E sanmenm sa ki nou komite pour 20 an dan HFC ti fortman krwar ki nou merit fer sa donasyon. E ozordi nou'n arive, e I hope ki sa pti zes i kapab donn en meyer lavi demen bann zanfan ki servi sa bann liv. Pandan sa menm seremoni, bann envite in regard en legzibisyon an loner bann oter e ekriven madanm Seselwa. Zot in osi vwar bann liv e dokiman ki Liniversite Sesel in met an egzibit. Biblioteker Senior Marilyn Henry i koz lo rezon zot in oner bann madanm Seselwa. UNESCO sa lannen dan son SDG 5, i pe met lanfaz lo gender equality. E sa lannen zot pe fer pase bann lavwa, sirtou bann women authors, e nou osi nou profite pour nou exhibit en pe nou bann madanm. I annan kantite travay ki bann madanm lokalman i fer, e la nou anvi exhibit en pe. Souvan nou pran en pe, nou annan kantite madanm, me souvan la nou selekte en pe, bann en pe pli ansyen, bann ki'n mor, me souvan bann ki nou, bann nouvo, nou a fer li dan en lot travay pli tar. In osi anons bann lezot aktivite ki zot pe al fer pandan sa semenn. Nou pou annan bann sesyon ki pou deroule dan library li menm, bann art and crafts, bann lezot sesyon avek bann zanfan ki dan library zanfan. E apre nou pou annan en sesyon le 25 pour bann papa. Nou le ki bann papa i vini sa sesyon, akoz sa i pou ede, akoz lektir nou le i konmans dan lakour avan. E bann papa i enn bann dimoun ki kapab anmenn lektir avek zot bann zanfan. E nou pe ankouraz bann papa osi pour call library, register, vini partisipe osi. E nou le ki papa, toultan zot dir bann papa pa ganny rekonnet, bann zonm pa ganny rekonnet. La i en letan ki bann papa nou pe donn ede pour zot akonpli zot manda, sirtou bann papa ki dan lasosyasyon. Apre nou pou annan en sesyon spesyal pour bann publishers, sa i ganny fer le 26, 9er ziska 11er, pour bann writers, authors. Nou pou annan sesyon lo legal deposit, ISBN, ISSN, bann servis ki nou ofer pour bann piblikasyon lokal, e osi nou pou annan legal, Copyright Office, ki pou koz en pe lo laspe copyright, mannyer nou pou register bann travay, sa i tre enportan. E osi nou pou koz en pe lo sa Culture Fund ki annan pour funding bann literatir dan Sesel. E apre Sanmdi nou pou culminate li avek en aktivite spesyal dan Zarden Library e osi anndan pour nou fer sa aktivite spesyal pour tou gran piblik. E la nou pe lans en lapel pour tou piblik partisipe, anmenn zot zanfan, i pou en aktivite pour en whole day, depi bomaten, 8h30 ziska 3h apremidi. Minis pour Lazenes, Sport ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in met lanfaz lo nesesite pour gouvernman ek sosyete annan bann polisi ek progranm ki santre lo dimoun. Sa dan en fason pour annan enklizyon dan en sistenm ledikasyon kot tou zanfan i fer byen. Minis Zialor ti pe koz kot senpozyonm Sant pour Ledikasyon Iniversel lo transformasyon sistenm ledikasyon pour e atraver ledikasyon enkliziv. Sa senpozyonm ti fer semenn pase kot lenstitisyon Brookings, Washington. Minis Zialor ti ganny en lenvitasyon pour partisip dan sa levennman sorti kot Olympic Spesyal Enternasyonal, ki en partener pour organiz sa senpozyonm, kot bann dimoun ki fer polisi e pran desizyon, bann reserser, osi byen ki dimoun avek bezwen spesyal sorti Lanmerik ek atraver lemonn, in zwenn pour diskit lo ledikasyon pour bann dimoun avek serten dezabilite. Minis Zialor ti osi fer en vizit kourtwazi kot Dokter Timothy Shriver, Chairman Olympic Spesyal Enternasyonal, pour remersye li pour sipor ki'n donn Sesel atraver en lagreman sinyen an Desanm lannen pase, e osi rod led adisyonnel an term ranforsi kapasite e pour fer resers. E se la osi ki nou pou termin bilten nouvel pour ozordi. Parey labitid, nou pou annan nou nouvel sports tre byento avek Myra Labiche. E pli tar, nou progranm nasyonal se Lopinyon ki pou pase. Mersi pour swiv.